Бастакы-бастакы, мин иккиспин. Самнархай онньуурдары бэрийэбин. Миэхэ көмө ирдэнэр. Чэ уоскуой, матроскун, туох хоргуйдуҥ? Бүттэ таай Сүөдэр, мин шаригы ууратабын. Тоҕо матроскун? Көрбөккүн да ол, тэлиэгэбитин хайдах курдук кэһэппитин. Барыта ытырыллыбыт, хайа тардыллыбыт. Күнү быһа ким эрэ ытырбытын уонна хайа ытырбытын курдук. Наһаа иҥсэлээххинэн матроскун. Малы-салы эрэ саныыгын. Тохтоон! Өйдөөбүтүм. Туох буолбутуй? Мин таай Сүөдэр буобурга көмөлөспүтүм. Кини оҕолоро тиистэрэ үүнээри сордоноллор. Ол иһин ити тэлиэгэни кэбийбиттэрэ буолуо. Хайа таппыттар. Санаан көрүүй, таай Сүөдэр. Кини биһиги айанныыр көлөбүтүнэн доҕотторун аһаппыт. О дьэ, оҥоруом бу тэлиэгэҕин. Улахан эбит. Биллэн туран оҥоруон шарик. Уонна аны ыйытыыта суох ылбаккын. Ол дьэ тоҕо, а? Тоҕо диэтэр мин эйиэхэ мантан ыла эрэммэппин. Ол баҕар мин эйиэхэ эрэммэтим буолуо, сөптө. Мөккүһэн бүтүҥ, ол оннугар хата эйини төннөрүөххэ. Онно көмөлөһөр анал дьарыктар кытары бааллар. Онно сүүрүү биитэр чохчойуу баар буоллаҕына соруммаппын. Миэхэ физкультураттан атаҕым көһүйэр уонна түүм түһэр. Куттаныма матроскун, сүүрэр наадата суох. Эн Шарик, кэннигэр түс, мин эйигин хабыам. Чахап. Хоп, хайдаҕый? Бүттэ да. Дьарык мунан бүтэр да. Бүтэр. Эрилин улааппыт курдук дуу? Баар. Дьэ баар. Ол эрэн эйиэхэ таай Сүөдэр, мин урут да эрэнэр этим. Дьэ бэрт. Билигин эн Шарик, мотуруоскуну хап. Тай Сүөдэр, миигин эмиэ хаппаккын да? Суох, Мотроскун, шарикка эрэнэ үөрэниэххин наада. Оччоҕо мин хабабын да? Хайда эрэ охтуохпун соччо баҕарбат курдукпун. Ол оннугар мөҕөргөр баҕа санаан баһаам. Бэрэ мин ахсаан аҕыахтаахпын дуу, эбэтэр кини бэйэ... Маарыын эрэл хайда эрэ сыннаҕас этэ. Шарик, хайдаххыный? Матроскун, хомуллуоххун наада. Эн доҕоруҥ дии. Оту мин ахсаанынан түһүө дии санаатаҕым дии. Өссө биирдэ боруобалыахха. Бэлэмҥит? Тай Сүөдэр, мин билигин кинини хабыам дии. Ону кини син биир өйдөммөтөҕүнэ хайыыбытый? Матроскун хап! Айы, ой, Махтал, таай Сүөдэр, бэртээхэй дьарык. Тута көстөр, кимиэхэ эрэммэт ордуга. Шарик, ханна бардыҥ? Ээ, мин буобурга олоруом. Мин киниэхэ ордук эрэнэр эбиппин. Кыайан доҕорун хаппаттаҕына сатаан. Таах сибиэ. Бэйэтэ аахпакка эрэ охтон киирэн барар, ону буруйдаах мин буолабын. Уоскуйаммыт барытын быһаарсыахха. Быһаарсан да туһа суох. Тохтооҥ. Өссө биири боруобалаан көрүөххэ наада. Чэҥ сэрэх, быраһаай. Уой, быыһааҥ! Тэлиэгэҕэ баттаттым, биир дьарыгы көрдөрөөр гыммытым. Үрдүбэр сууллан түстэ. Таай Сүөдэр, толуой! Билигин матрос күн түргэн, ол өттүттэн тут! Мин мантан! Тоҕо ол мин бу өттүттэн, баҕар мин ити өттүттэн баҕарарым буолуо. Туох уратылааҕый, тат! Ким эрэ барабын диэн турбатаҕа буоллар, Таай Сүөдэр тэлиэгэҕэ баттатыа суох этэ. Ким эрэ миигин хаппыта буоллар, билигин бутербродтаах чай иһэ олоруо этибит. Тэлиэгэни ким эрэ алдьаппатаҕа буоллар, кими да тутар да наадата суох буолуо этэ. Кыайан туппатах эрээри. Кэлин мөккүспэккит да, мин хайдах эрэ атаҕым көһүйдэ уонна арааһа салгыным бүтэн эрэр. Түргэнник ымчыы сыҥырыахха! Бэйэҕит кыайыаххыт, мин эһиэхэ эрэнэбин. Маннык кыайан көтөҕүөхпүт суоҕа. Туох наада? А, ырычаах! Кытаат матроском! Биир, икки, үс! Оппа! Хайа? Хаптын дии. Махтал матроскун. Хаттах эрэ бэйэтэ табыллан хаалла. Эппитим дии, бииргэ кыайыаххыт диэн. Өйдөөбөтүм. Таай Сүөдэр ханнаный? Манна баарбын. Эрэлгэ дьарыккыт төһө үчүгэйдик ааһарын көрөн турбутум. Ол тугуй? Бу аата дьарык этэ да? Оннук. Шарик, дьэрэ бурадьа таайы тутарга миэхэ көмөлөс эрэ. Долгунун эрийэн биэриэм ээ. Арааһа, уордайыыны уһуратар дьарык эмиэ наада быһыылаах.